Typhoon, my guava tree. Oh my god. これもこれも割れた。ここにある broken trees。This tree broke. From there, 台風でこのグアバツリーも斜めまだグアバあります。大発泡落ちてます。アロハ。わあ、汚いね。台風のせいで。Because the typhoon. これも海も汚い。風強かった。Strong winds. Get all my tea leaves. Broken. 台風のせいで割れちゃった。強かった台風。Very strong. My ghetto was all straight, but now they're in the angle. 斜めになってる。Oh my god, 台風強かった。Strong typhoon came. The banana trees are okay. Wow. Anyways, typhoon is over already. Great. Aloha from Okinawa, Japan, my house. Alright. Sayonara. Bye bye. Oh, 台風大変だったよ。バイバイ。